makosana zosayendaro pomwe misozi sinakate m'maso potsatira ngozi imene inatenga miyoyo ya abale athu mdziko la Zimbabwe, abale athu okwana 15 amenenso angolowa m'manda just 2 days ago, andinso abale ena aja amene anatisiya ku dziko la South Africa ndikuti amachoka ku Malawi. Ngozi ijayo imene inachitika cha ku Limpopo, kuchoka pamenepo ndikuti abale enanso sikalekale abale okwana 7 nawonso anamwalira pa ngozi ija inachitika cha kuchipoka m'boma la Salima. Kwabweranso ripoti losakhala bwino kunena zona kuti anthu usiku wapitawo ndikuti m'boma la Chirazu taluzanso abale okwana 6 kumeneko after ndikuti abale amenewo amachokera ku Limbi m'boma la Blantyre anali pa ulendo wopita ku Phalombe, and then galimoto imene anakwera ino yomwe ndi lole imeneyo inapeza zoti yachita ngozi cha ku Chirazuluku, ndikupeza zoti abale amenewo atisiya oti nkhani zake zosakhala bwino. Mmodzi mwa abale amene tikudandaula kuti apita chifukwa cha imfa imeneyi ndi Peter Mberenga yemwe amachokera nawo ku Limbi kupitatu ku Phalombe imene amakhala. Zosakhala bwino kumabwera kumazapanganso ripoti nkhani zokhuza ndi imfa yake yobweratu chifukwa cha ngozi zosayenda makosana. Monera kuti tilire motani misozi sinakate m'maso, and then kumabweranso nkhani ngati zimenezi zosayenda. Chikuchitika chenicheni ndi chani makosana makamaka pansewu zimakhala bwanji? Enabe kumafuna kuziwa kuti chinachitika chenicheni ndi chani. Ayi ndithu makosana kwamene tinayendapo mtundu umene ochoka ku Limbi kupita ku Phalombe titha kuchita umboni kuti kuli matruck enake amene amakhala akunyamula anthu amenewo nthawi zambiri amakhala zona kuti apita ku Limbi kukaoda katundu, enanso amangokhala kuti apeza means ya transport kumabwerera ku Phalombe. Ndimene ndithu ili ngati mode of transport nthawi zambiri kwa anthu amabizinesi ngati amenewa. Of course zimene zisachilendo kwenikweni zimakhala zikuchitika makamakaso tikalowera chigawo ngati cha kumpotoko, makamaka kuchokera ku Nthalire, Uwenya, Chisenga, Chambo kupita ku Chitipa Boma. Nthawi zambiri maminsi ake amatransport amakhala ngati zimatruck ngati zimenezi kapena mwina zimapikapo ndi zimene zimakhala zikutinyamula kutithandiza mayendedwe. Chimodzimodzinso tikapita ku Sisi uko kupita ku Nzuzu, olonso kuchokera ku Mbalachanda olonso cha kukafukule uko kumapita ku Nzuzu, nkhani yakenso imakhala ngati imeneyo timatha kugwiritsa ntchito matruck ngati amenewa ngati means ya transport. Nawo chimene chinachitika ndi chonena kuti dzulo azirutini ndikuti anthu amenewa ananyamuka ku Phalombe as usual kupitatu ku Limbi kumene amakaoda kaena nangopeza means ya transport ukapanga ziwiri zitatu after ndikuti amaliza china chonse awoyamba ulendo omabwereratu ku Phalombe. Komano mwachisoni atadusa mtunda wa Chiradzulu nkuyamba kutsetsereka. Eko amene tinayenda mtunda umenewo after ndikuti tikamaliza Chiradzulu kuyamba kutsetsereka linsese wosakhala bwino neno kumapiro kwake kuli kona inake yoyipa kwambiri, ndi malo amenewa ndi opsa kwambiri amene panachita ngozi imeneyi. Pambuyo pakhala pakuchitika ngozi zochuluka kwambiri, anthu ambiri analuzanso miyoyo nkhani yake ya malo amenewa. Ndiye ngati amene akuyendesa galimoto sanapange pay attention makamaka malo amenewa nanaliti chifukwa cha kona imenewa zimapeza zoti wakaomba chipilala chimene chinayikidwa choteteza kuti nomwina galimoto zisaseseke kugwera chiphedi. Ndeno akuti chimene chinachitika a driver amene oyendesa truck imene amene watundi a Enoch Wilson zaka zawo zakubadwa ndikuti ndi 46 eka zinakhala bwanji sizizwika bwinobwino, ndikuti analinso pa speed sikuti anachedwa chifukwa kuti amadusa ndithu unali cha usiku umene ukachitika ngozi imene anapeza zoti akaomba makachipira chimenecho zomweno zinapangisa zona kuti anthu enake amene anali ku mbuyo kwa truck imeneyo anapeza zoti atuluka mu bodi ameneyo mpaka nomakagwera kusidya kwina kwake ne kunali zima structures zina zake zinthu zake zosakhala bwino. Imfa yake anthu afa imfa yowawa kwambiri zosakhala bwino makosana. Of course potengera ndi pachiwiri kwa wamkulu wa polisi kuchokera kuboma limene la Chiradzulu amene watundi Athokozani Kefesi anasimikiza kunena zina kuti after ngozi imeneyo ndikuti anthu 6 ndi amene atisiya. Of course pa anthu 6 amenewo amene anafera malo a ngozi imeneyo ndikuti analipo anthu 5 ndikuti munthu mmodzi yemwe anathamangira naye ku chipatala chachikulu cha Chiradzulu Decho kumene koko anamwalira akulandira thandizo la chipatala. Ndipo potengera ndi authorities aku Chiradzulu Decho akunena zona kuti anthu 8 ndi amene anapanga imfa lino apite ku chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth Central Hospital kuti ino akalandire thandizo kumeneko potengeranso ndi ma conditions yawo amafunika ndithu special attention. Of course kwamene timakudziwa bwinobwino makamaka pa malo amene panachita ngozi imeneyi mati pa Chindimbo ndi pamalo pachabe kwambiri pali kona yoyipa kwambiri, so sitiuza zoti a driver kamathamanga chani pano mwina mwachizwikire ndikuti chifukwa chochedwa mwina anali pa speed ndiye zinakanikano kuti apange negotiate kona imeneyo. Zotsatira zake ndi zimene tikukamba kuti taluza abaleto 6 zinthu zosayenda moti mmodzi mwa anthu amene atisiya chifukwa cha ngozi imeneyo ndi a Peter Mberenga amene watu amakhala ku
Phalombe ambiri tikwadza bwino ndithu kumuzi kwawo ndi kumene ku Phalombe moti pamene tikunena pano atisiya mzimu wawo wonse mumtendere komanso timu yonse ya abale amene atisiya chifukwa cha ngozi imeneyi yonse mumtendere zosakhala bwino zosachita bwino. Ndi tikaona mmene ikuonekera truck imeneyi impact yake ndi kuti sinali masewera zimene ndi chisimikizo kunena kuti truck imeneyi inali pa speed yayikulu kwambiri nchifukwa chake impact yake ili ngati yotero zosakhala bwino misonzi tinakati m'maso and then kumakabweranso nkhani ngati zimezi kotino anthu atisiya mwanjiraso yotere zosakhala bwino. Andinso pamene tikuyankhula pano anthu ena 5 ndikuti amwaliranso pa ngozi ya galimoto after ndikuti chigalimoto chimene akwera chotino chinanyamula gaga komanso mbatatesi chakunche uko kumene kumadziwika zona kuti kumuzi wa Gwaza kwa Phambalako anapeza zoti galimoto amene akuti ka driver amapewa mahampu chani ndikuti zoti galimoto yatembenuka atitha kuonanso chithunzicho zotsatira zake ndikuti anthu ena ake amwalira pa ngozi imeneyo anthutu okwana 5 pamene anthu enanso ochuluka ava zinthu zake zosakhala bwino mu space ya sabata yokha anthu ochuluka apita mosakhala bwino. So titati tione statistics ya anthu amene akutisiya chifukwa cha ngozi zapansewu ndi yochuluka kwambiri komanso kuona data imeneyo ena amapeza zoti cha reckless driving ndi zimene zimapangitsa zoti anthu ambiri aziluza miyoyo. Ngozi zina of course zimachitika ndi kuti beyond control ya driver pano zina zimakhala zona kuti poor judgment enanso chifukwa chozitenga mwachizolowezi kuti anapanga master pansewu chani pano sizili choncho pansewu palibe udolo timafuna ndithu tikamayenda pane paja ziyenda ndi caution chifukwa zotsatira zake ndi zimezi timapeza kuti tapanga cost miyoyo ya anthu osalakwa komanso mwinanso ifeyo kupeza kuti taluza miyoyo. Naona kuti recently 2 days ago chifukwa cha reckless driving mphunzitsi wake wapezeka zona kuti waphedwa ndi galimoto ya mtundu wa Sienta after ndikuti anali pa njinga ya moto. Ngozi imeneyitu inachitika pamalo pamene pamadziwika zona kuti Mpotola munsewu waliwonde nsanama nawo chimene chinachitika nchona kuti mphunzitsi ameneyo anali pa njinga yake bwinobwino ndikuti wa Sienta amayenda zake zosadziwika bwinobwino nkupeza zoti kamombato chako side uko takunanso mmene ikuonekera Sienta ameneyo kupeza kuti mphunzitsi ameneyo ndeti wagwa pasi chifukwa cha mainjales ya moto anapeza zoti kupita ku chipatala akuwauza zoti mwabweresa munthu wakufa. Of course ndikuti ankaphunzitsa pa primary amene imadziwika zona kuti Lifani boma la Zomba zina lawo ndikuti asala amene wanali Alapson Gomani. So tiona kuti gwero lake ndi mistake imene inachitika ndi driver. So nthawi zambiri pansewu timakhala zona kuti oyendesa nthawi zambiri mwina chifukwa cha overspeeding zimapeza zoti zapanga cost miyoyo ya anthu osalakwa. And koma drivers timadziwa bwinobwino pansewu kuti tikha zoti tipanga overspeed tingoyerekeza tikuyenda 120 miles per hour zimene zimatanthauza ndi zona kuti chectina iliyonse imene galimoto amene wakhanda kuti muli anthu chani speed imene akuyendera ndi imeneyoyo 120 miles per hour. Ndi china chake cha emergency chikachitika zotsatira zake ndikuti zimakhala zosakhala bwino ndimo timapeza zoti anthu mwina aluza miyoyo ndi zina zotero. So timadziwa ndithu bwinobwino oyendesa galimoto ma consequences amene amabwera pa ziganizo zimene zimakhala tikupanga pa nsewu. Tiye ndithu tipangadi hiye kumalamulo ndi cholinga chofuna kuteteza miyoyo. Sibeta kukafika mochedwa kusiyana ndi kuluza miyoyo ngati imene zakhalira pamenepa pajatu kuli kabuku kaja kamene amati K53. So ngakhale kuti timadziwa kuyendesa bwinobwino komanso mwina malamulo timadziwa nthawi zina umakhala kuoneka nthawi kupanga refresh malamulo amene aja zimenezo zimatithandizira kwambiri makamaka pamene tikuyenda pa nsewu. Zopeweka titha kumazipewa ndithudi chabwino zinthu zina zimatha kubwera zoti it's beyond our control imeneyo izikhala nkhani ina zoti titha kuzipewa tizipewe kuopa kupititsa miyoyo ya anthu osalakwa makamaka amene timatenga anthu ochuluka kayenda kuti mabasi drivers amwina make tikuyendesa galimoto inake yoti tanyamula mapassenger ochuluka tipange ndithu adhere kumalamulo. Ewe makosana nkhani zake zomvetsa chisoni zosakhala bwino kumabwera kumamva uthenga ngati umenewo kuti abalenso ena apita mwanjira yotero zosakhala bwino. Pamalo penipeni tingoti pepani kwambiri kumawanja amene abale athu apita chifukwa cha ngozi imeneyi komanso abale amene avulala chifukwa cha ngozi imeneyi tikuwayikiza m'manja mwa Mulungu kuti Mulungu yekhayo ndi amene angathe kuwachiza maululu amene akumana nawo chifukwa cha ngozi imeneyi. So khawonso tisayiwalire abale ndi alongo amene anavulala pa ngozi zijazo imene inachitika kusalima pali anthu ena ake ndithudi ali mchipatala mozimozinso ija inachitika ku Zimbabwe komanso imene inachitika ku South Africa ija abale amenewa ali mchipatala kulandira thandizo. So tiyakumbukire ndithu mapemphero kuti Mulungu awachize. Pepani kwambiri konse amene akhudzidwa direct ndi ngozi imeneyi pamalo penipeni tingoti mizimu ya anthu amenewa inapita mbelenga yonse mumtendere. Kutheka mwini maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo alipo fotokozani comment section momwe mulemekeza maganizo anzathu.